Fetelîyayîsê ma hetê Diyarbakir de dewam keno. Leyê mi de domonî estê. Domonû dest de çi esto? Na domonî tika se kenê? Nê kam ê? Namê nîne çik o? Nê çaya na verê dês duwarî de mendê? Heve ve heve pers keme, vêneme, qesey keme. To nas bikerîme, namê to çik o? Recep Kılıç. Recep Kılıç. Namê to? Mehmet Remzi Kılıç. Orhan Kılıç. Oğur Kılıç. Pepo. Kılıç, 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 Kılıç. Yemek. Üç ev orada var, onlar tek Orhan. Yoksa burası hepsi Kılıç. Türkçe lazım. Ê to se va? Ê to ra se va? Dediğim. Kılıç, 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 Kalkan. Hepimiz Kalkan. Kalkan. Yê mi kî soyadê yê mi Kalkan o. He. Kılıç, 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 Yılmaz Kalkan. Yılmaz Kalkan. Se bikerîne, xo de tenê Kılıç estê, jû Kalkanê bivo. Hene ma? To dest de çik o, ça o? Bay Kılıç, he, çik o? Lastik. Ey, o te de ver o. Şşş. Zor çimê ma vezena ro, lastik, lastik. Lastik. O çik o, he? Hala o bide mi o lastik. Lastik. Pê bice. Mîkrofon nayê ser bîya, ti bê tika Kılıç, Kılıç. Na Kılıçê qiskek tenê o ser şêrî. Yê qij. Kılıçê qij. Nê xo na kardî qijî, he, bê ta Kılıç. Kılıç, se vana, çimê na kameraman vejîme? Kameraman Vahdet. Hı? Berzîme, qafika dê bisikînîme? Kameraman Vahdetî. He? Berzîme? Vejî. Berzîme? Vejî. Ya nê de însaf çin o ya. Yê Osmanî vejîme? Na. Nîye? Osman çe? He? Osmanî çe vanê nê? Ben ne bileyim ben. Osman guneka o? He, e. Guneka o? E. Vahdet guneka o? Aynı. Guneka o? E. Nîyade nika Kılıç, namê to çik Kılıç vî? Recep Kılıç. Recep Kılıç. Ez ve to ra nîyade pê ma de teneke esto. E. Sapan ra erzeme, kemere erzeme, kam ke sane ve ci. Esta? E. Nîsanê ceme. E. Avê ti berz. Hı, buyur. Na, na. Avê qij. Hı. Nişo fîno, nişo. Vay, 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 vay. Sa, sa, ha, ha, ha. Oh. Ben atayım. Abi. Ha, bir tane daha. Niye ben o? Sa, reyko berzo. Hı, tik berze. Sa, sırayla, sırayla, sırayla berze. Namê to çik Kılıç o? Mehmet Remzi Kılıç. Mehmet Remzi Kılıç. Hı, tamam. Kılıç. Vuramaz. Heh, vuramaz. Aa, karavana. Çik vana? Karavana. Bije bê. Bije bê, bije bê, bije bê. He. Kemero hazir kerê, kemero hazir ke. Ha. Nîsanê bije, nîsanê bije. Çik. Karavana. Çik vana? Çik vana? Karavana. Karavana. Hı. To est, to est, bide. Ha, to est, bi. Namê to çik Kılıç e? Orhan Kılıç. Çik? Orhan Kılıç. Bizir sero. Orhan Kılıç. Hı, tamam, Orhan Kılıç. Nîsanê bije. Sima ke şî esker, sima. Ama teneke sereno gudê piro de ha. Ha, nafa kî sira mi der a, mi der a. Çina şima mi ra vansa? Kemere bide. Sen de ona vuramaz. Wala ti nişna ayde bidî. Eyvallah. Baba çueş da da. William Tell nas kena? He? William Tell. Na. Na. William Tell. Yok. William Tell. William Teneke? Ek nas nêkena. Na. Olsun, sima kî kurenîye da, ha. Yeniden. Tamam, ha, pira da. Ya ez şêrine, sima xo rê kay bikerê ez şêrine, hene ma? Evet. Xatir biwajîne sima ra? E. Hadi, xatir to. Xatir ve to bira. Xatir ve to. Xatir ve to. Xatir ve to. Xatir nêkeno. Çay xatir nêkena? Ha? Lew mi dest dana. Ne? Ez pîlê tune, ez pîlê tune, lew mi dest dana. Aferin. Bîya. Dest xo ra. Hadi xatir ve sima. Xatir ve. Ha, sima nîsan bijêr, nîsanê bijêr, hadi.